Hoi Dieri, un schee, dass du widder do satst zu de, ja genau, zu de Banished. So wie mer's immer schon genennt haben. Schee, dass du widder do satst zu Banished. In unserem Speed-Build do, mehr oder weniger. Keine Ahnung, ich weiß nicht, wie mer das nennen soll. In unserem Sperrlamm, do wo's koi... Oh, das hab ich noch gar nicht gesehen. Ach, wie cool. Hab ich noch nicht gesehen, dass das da rumliegt. Ach, wie cool. Interessant. Ja, das gefällt mir. Haben wir auf 20 eingestellt? Nein, warum hast du dann 20? Ich versteh das nicht. Dann machst du immer 5,2 oder was? Ich muss jetzt leider gestehen, ich hab keine Ahnung, was ich machen wollt jetzt mal noch. Oder was wir machen wollten. 15, eent Kind, ja, das ist die, wo allein lebt. Das ist natürlich ein Problem. What? Also. Was, Spätsommer? Hä? Wie kann denn bitte im Spätsommer das so sein, dass es verdammt nochmal jetzt noch nicht fertig hat? Ja, okay, die werden fertig mit dem, aber wie ist denn das jetzt gegangen, bitte? Krass. So. Ja, die 16 Prozent Ertrag da, hey. Das wird eh fast kein im Moment. Es ist viel wichtiger, dass wir jetzt halt ein Ding haben. Okay, mit 10. Gut zu wissen, mit 10 wern's so, Ding, wern's so weit, dass man es hernehmen kann zum Arbeiten. Und dann müssen wir ja schauen, dass die Arbeit haben. Oh, das schaut schon ganz gut aus jetzt. Weiter aus. Ah, lass mich mal überlegen, was braucht man jetzt überhaupt? Das, einen Lehrer wollt man noch nicht machen. Boah, ich weiß echt gar nicht mehr. Ist echt scheiße grad. Für mich. Weil ich echt keine Ahnung grad hab. Haben wir irgendwo zwei 10-Jährige grad? 11. 11. Ach, die hat zusammengezogen. Ich hab schon, ob die Kind kriegen. Okay. 9, 11. Ich weiß, das ist zwar. Ah, okay, darum. Ist der andere. Die, ah, okay. Der Nobudi. Der Woody. Das erinnert mich irgendwie an etwas anderes. So, was braucht man jetzt überhaupt? Ich bin so neben der Spur grad. Also wenn ich da jetzt wieder einen Strof hinmach, jetzt machen wir einfach mal einen Strof hin, weil ich grad keine Ahnung hab. 15. Wieder fünf immer, oder was? Wie schaut's aus? Die haben grad immer noch unterm Ernten. Krass. Im Prinzip kannst Kartoffeln ja eigentlich die ganze Zeit ernten. Jawohl, so, Pause. Pekanuss. Mit dem wir einen hier. Das ist auch bloß einer. Den wir da weggehört. Da hin. Das muss jetzt laufen. Gut. Dann immer bloß drei do irgendwie. Warum is denn do jetzt zu? Do seh ich ja nix mehr. Was? Ich kann des die ganze Zeit schon drahn und des sagt mir keiner. Ach du Kacke. Des gibt's ja net. Really? Is des ein Kack. Jetzt hab ich grad durch Zufall rausgefunden, dass ich des rundum drahn kann. What the hell? Ach du Kacke. Des is einmal voll geil. Des is einmal voll cooler noch. Ach, is des cool. Oh, hey. Nur weil ich auf die falsche Tasten gekommen bin. 19. Einen. Einen. Vier, vier. Okay, dann braucht man keinen mehr da. Jetzt haben wir schon wieder einen, oder was? Förster. Natürlich. Wir brauchen mal kurz Bearbeiter, glaub ich. Also da ist das Haus. Da. Müssen wir noch mal kurz ein bissel vorbauen, weil sonst vergiss ich das bloß wieder. So. Wie schaut's aus? Bearbeiter haben wir koi. So. Jo, ach, das sind die. Ich dacht mal interessieren, bauen die das jetzt auch? Oder nicht? Bringen die das bloß hin? Ich bin jetzt mal gespannt, ob die das auch bauen, wenn die im Winter das machen. Hinbringen tun sie es auf alle Fälle. Bauen die das jetzt auch? Ich glaub nicht, gell? Ach, wie cool. Also du brauchst im Prinzip Leit, die wo nix zum tun haben, dass sie das Zeug da hinbringen. Really? Ja, ich denk, das geht ja so auch. Aber gut zum Wissen. So. So, genau, die zwei haben jetzt, ach, die haben jetzt ein Kind, cool. Das ist gut. Kind, Kind, Kind. Zwei Kind, da ist schon wieder einer, wo erwachsen ist. Na, das dauert jetzt erstmal. Der muss dann mit ein paar Jüngern zusammengehen. Der tut eigentlich die Dinger wegnicken. Na. Ja, so eins, drei Reihen. Müsst man echt ein Fünfer-Ding machen. Hätt ich da Platz sparen können. Glaub ich. Mais, Kartoffeln, wie schaut's aus? Mais. Okay, ist da irgendjemand drin? Nicht, gell? Lustigerweise, die haben ja dann, mir ist mal grad aufgefallen, da haben auch bloß Leit drinnen, die wo, also wenn sie jetzt kein Haus hätten, die dann alle in einem Haus wohnen, wenn sein müssen. Die sind irgendwie bloß für den Anfang. Das ist absichtlich eingebaut, dass du es am Anfang bauen musst irgendwie. Ich hab keine Ahnung, warum. Aber anscheinend ist es so. So, schauen wir da nochmal durch. Da braucht man nur einen. Einen Förster. Des is ja bloß so a Ding. So a bissel anne do. Schmied oder a bissel was. So. Was ich jetzt aa unbedingt dann möcht, is do dahinter. Kräutersammler is also was übertriebens Wichtigs. Mir brauchen erst mehr Kinder. Mir brauchen einen gewissen Kindernachwuchs. Is mir aufgefallen. Vier, der is schon alleine da. Von dem her, wer is da am Eltern? Der is am Eltern, gell? Wart mal. Des? Ja, des funktioniert net. Ja, wenn da, dann is des jetzt a männlicher? Ich glaab, dass des männlich is, oder? Des is wahrscheinlich weiblich. Ich hab des noch nie so verstanden, was des eigentlich bedeuten soll. Oh, Leute, ich versteh des net. Ich bin, glaab ich, zu doof dafür. Ich mach eindeutig do so a Lagerstraße her. Was mir Stor do drin haben. 181 Stor, hey. 125 Brennholz. Jetzt is er wieder gehabt. Trotz Hauszuwachs. Wie? Wie schafft der des bitte? Des hab ich bis jetzt noch net verstanden irgendwie. Dass die des jetzt schaffen, dass des so easy lauft. Die haben jetzt aa schon a Kind gekriegt. Des haben se eh, glaab ich, grad erst gekriegt. Hey, wie? Ach, des sind die, wo gleich wieder an. Ja, des sind die, wo en Unterschied haben von 5 Jahren. Ich hoff bloß, dass die zwei do net zusammenziehen. Auf des hoff ich. Halt aus. Wir haben grad keinen freien Mann. Dann geht des natürlich nicht. Ey, des lauft jetzt echt grad gut mit dem Zeig. Braucht man bloß noch en Kräutersammler mal. Immer wieder so a bissel Ding haben. Und dann lassen wir mal so a bissel dahin laufen. Dann müssen wir wieder schauen, Kindernachwuchs, bla, und des dauert halt immer wieder. Du musst da immer schauen, dass die Kinder dann wieder Häuser haben. Is mir aufgefallen. Des is so hardcore. Du musst echt immer, jedes Jahr schauen. Han irgendwie Kinder do, die wo schon Eltern han? Han irgendwie Kinder do, die wo schon fast fertig han? Ja, mal so. Hallo? Jetzt. Acker, Acker. Der Mais über den Summer, des is so krass. Also Essen is grad im Moment wieder gut, aber des is immer so bei uns. Ein Moment is gut und dann im anderen Moment is wieder scheiße. Wisst man ja. Oh Mann. So, komm schon. So. Wie schaut's do aus? Warum dauert des do so lang? Ja, okay, Kartoffeln werden erst später fertig. Des is mir schon klar. Wie schaut's do aus? Es dauert noch 2 Jahr, des weiß ich ja so auswendig. Feuerholz schaut super aus. Holz schaut aa super aus. Es is so unglaublich, do han schon wieder lauter kleine Baum. Unglaublich, ey. Die sind echt gut dabei. Brutal, ey. Ach, Essen, was, Essen is irgendwie jetzt ja bloß irgendwie so problematisch grad. Ich hoff, dass dann der Ding, der neie Baumgarten, der Obstgarten wieder was außerholt von dem her. Oder mir macht ma en Sammler. Also en normalen Sammler. Von so Beeren un so Zeig. Kann natürlich aa relativ gut hihauen. Aber ich glaab, dass e Kräutersammler wichtiger is. Oh, un was aa wichtig is, e Jäger. Jäger is wichtig. Un Kleidung is ma grad mal so aufgefallen. Weil mir haben ko Leder für Kleidung un Kleidung kenne ma bloß mit Leder mache. Oder mit Wolle, aber Wolle haben mir erst recht gar net. Un mir haben aa ko Leit, dass ma jetzt en Handelsposten aufmachen. Aber das Positive is, mir haben am Hauptding. Aber der wird ziemlich lang brauchen bis da oben. Jetzt stell dir mal vor, mir bauen da herum en Handelsposten. Da ganz herum. Un dann lässt ma von da obifahren, boah, das dauert ja 100 Jahr, bis da wieder einer kommt. Unglaublich, ich bin aa so klug. Kannt eigentlich mal das da so her, oder? Dann kann die nämlich immer da drauf hin. Da. Hey, die haben schon ernten. Der dort aa ernten. Jawohl. Kommen ma auf 2000 Essen. Schon, oder? Schaut echt gut aus, gell? Wenn ma jetzt dann im Winter wieder nix mehr zum tun haben, dann können ma wieder Häuser bauen. Unglaublich. Wie das läuft. Also ich darf net im Sommer, ich muss im Winter die Häuser bauen. Wieso komm ich da net selber drauf? Da is e 14er. Nein. Ich sag's dir, wenn der mit seiner Schwester zusammen wohnt un die e Kind kriegen. Ach du Kacke. Das is ja dann net so legal. Kleidung ordentlich. Ich frag mich immer noch, wie die alle ordentliche Kleidung haben können. Ordentlich. Zerlumpt. Ja, das sind die alten Leit. Is schon klar. Ja, sonst haben ma, glaab ich, keinen so älteres Kind. Die haben grad nix zum tun, oder? Genau. Wie viel da einfach hier rein un bam. Ja, macht ma schnell. Nur eins braucht ma. Obwohl, ah, lassen ma mal. Oder? Wie schaut's aus? Acht, sieben, ah, werden ma schon brauchen. Das könnt ihr aa gleich mal machen. So. Is gleich gemacht, hey. Gleich vorbei, sowas. Da tun ma net lang rum. Das bauen ma schnell un dann sehen ma schon, wie's ausschaut dann. Jetzt bin ich schon wieder eingezogen. Ja, auf alle Fälle, der is eingezogen. Oder die. Ich sag's dir. Na, oder? Oh mein Gott. Mir hätten ma da lieber net reinschauen sollen. Mir wissen ma net, wer das is. Die sind zwei ganz fremde Leute. Un wenn die e Kind kriegen, lieber Entwickler. Oh. Oh, mit Sommer. Oh mein, ich vergiss das die ganze Zeit. Das is so geil. Ich kann sogar von so hinschauen. So wie aa schon wieder. Dann kann ich aa von so Seiten. Ach, wie cool. Wenn ma schon dabei haben, dann mach ich da jetzt mal so en Dreckweg. Wenn ich das so machen kann. Mach ma so. So, un da tun ma jetzt mal einen her da. Müssen ma schauen, ob der das macht. Da müsst ma aa noch en Weg umbauen. Da baue ma en Weg füra. Da baue ma en Weg füra. Bis zu dem. Das is so cool einfach. Das gefallt ma jetzt einfach. Das tut ma jetzt echt leid für die ganze Leit. Aber das gefallt ma jetzt einfach so. Winter müsst ma noch, genau. Was wollt ich jetzt mache? Wollt ich jetzt en Kräutersammler mache oder en Jäger? Was is wichtiger? Wie schaut's grad im Moment aus? Das schaut gut aus, das schaut gut aus. Das braucht ma unbedingt. Ja, der macht jetzt so den Weg. Das dauert jetzt sei Zeit. Jawohl. Machst jetzt weiter? Tatsach, der haut den Baum weg. So haben s glaab ich letztes Mal net gemacht. Du hast net, ah, hat se was zum Essen gekriegt. Ach, wie cool. Ich hab da noch nie so zugeschaut. So richtig. Bist du da net? Ah, nein, du, oder, hä? Das war jetzt ein anderer. So, Wiege. Wo is er denn jetzt? Ach du Kacke. Das is schon so weit fertig. Da tun ma noch ein bissel beschleunigen. Wo is denn der jetzt? Da is er. Is jetzt aber ein anderer, oder? Die echt durchwechseln, oder was? Schaut's da aus? 3 von 4, okay. Haben die jetzt schon eingezogen, net, gell? So gut. Holz schaut auch gut aus. Stämme, da müsst ma, also Ding, Holz roh müsst ma jetzt schauen, dass es so bleibt. Ja, da wären jetzt dann zwei. Ja, aber das geht net. Wir finden da als nächstes männlich. So alt auch da. Aber der braucht noch ein bissel. Oder wird da irgendwo schon? Ich glaub net, gell? Ah, die haben echt ein Kind gekriegt. Das ist echt widerlich eigentlich. Das sind Geschwister, ey. Das kann man doch nicht bringen, Leute. Okay, wir haben da alle 10 Leute. Die hab ich net abgezogen. Okay, das ist fertig. Ich weiß haargenau, dass das Ding da. Hä? Wo rennt denn jetzt hier die Person? Jetzt macht er wieder weiter. Hä? Warum? Ich check das net. Wo fangst jetzt du da an? Okay. Ein bissel haben wir, den schauen wir jetzt noch ein bissel zu. Also ich hab echt mal schon gedacht, das kann doch nicht sein, dass man bloß von der Ansicht da so hinschauen kann. Ich bin schon fast aufgeregt, dass ich's bloß so seh. Aus welchem Grund auch immer. So. Hä? Ach, jetzt will sie was zum Essen. Genau. So, da noch umi. Un da los. Ach, das is der Schatten. Ja, das merkst, sobald er so en Weg hat, da wo er übelst weit gehn muss. Das is gleich nochmal e Baam. Das merkst schon hin. Hey, mir haben schon wieder zwei Leit, hey. Jäger. Das hab ich gar net mitgekriegt. Zum Beispiel. Dass mir schon wieder zwei Leit haben zum Einteilen. Haben die schon eingezogen? Nein, noch net eingezogen. Aber das noch. Ja, genau, weil der noch net 10 is. Aber wer is denn dann noch Förster? Förster, Förster. Ich such grad en Förster. Ah, hä? Wie kann denn das sei? Manchmal frag ich mich, wie es sei kann, dass so einmal, also irgend so e Alter, der was schon immer sei Arbeit hat, dann auf einmal, jetzt is auf einmal da e Förster. Hä? Ich check's langsam nimmer. Oh. Ach, Jäger, so, ich such Jäger, Jäger, Jäger. Jäger, ah, okay. Ja, so schaut's aus im Moment. Schaut aus, als dät's gut laufen. Ich hoff, dass es so bleibt. Oh, jetzt haben wir endlich Jäger. Jetzt müssen wir mal e bissel schauen, dass das einerkommt. Da müssen wir uns noch en Handelsposten bauen mal. Aber wir müssen jetzt erstmal das mit den Kindern in den Griff kriegen. Also, jetzt haben wir übrigens wieder 19 Leut. 19 Leute und sieben Kinder. Es geht wieder bergauf. Also Leute, wenn's euch gefallen hat, lasst ein Like da, lasst en Kommentar da für mein Feedback, dass ich was weiß, was los is, wie's euch gefällt, ob's euch gefällt, ob's euch net gefällt, ob irgendwas spinnt oder ob was net spinnt, ob's irgendwas wissen möcht's, ob's irgendwas Spezielles möcht's, vielleicht irgendein Vorschlag für Banished, keine Ahnung. Also, schön, dass ihr da wart's. Bis Montag. Habt's e schönes Wochenende. Also, hawideri.